Esimene harjutus on pallivedamise harjutus, mis on hästi lihtne. Kolm võistkonda, kolm poissi, kolm last on ühel pool, kolm last on teisel pool. Viimasel on vest seljas ja siis toimub võistlus ja pead oma koha peale tagasi jõudma ja oledki, siis läheb aeg lukku. Esimene voor on siis öelda harjutusvoor, kus läheb ka aeg kirja ja teine voor siis pange täiega parandage oma aega. Ja parim kahest voorust läheb kirja, parim aeg. See läheb siis kantakse tabelisse ja pärast siis selgub. See oli esimene harjutus, ma näitan pärast näite korralikult ette ka. Lisaks tuleb siis pallilöögi harjutus. Esimene kuni kolmas klass lööb 7 meetri peal ja neljas kuni viies klass lööb 10 meetri peal. Eesmärk on lüüa 12 väravat. Kui te ei suuda lüüa 12 väravat aja jooksul, siis näiteks jõuate 3 minutit saab täis, siis on kõik. Ja siis jääb see arv, palju te väravaid suutsite lüüa, läheb kirja. Näiteks lõite 7 väravat, 7 läheb kirja. Näitame siis esimese harjutuse üle ette. Nii. Kuidas siis oli? Kolm tükki siin, kolm tükki seal. Viimasel on vest seljas. Kapten. Viimasel on vest seljas. Siis on aru saada, kes meil on siin, mis maal... Kas ma räägin kohe vene keeles otsa või? Kuidas? Kas ma tõlgin kohe vene keelda või? Võid tõlkida. Ja, perve upražnjenja, tri tam, u kapitana, žolta i željetka. Nii, et teper pakazavad klavne sudje. Ootame alati, see, kes ootab palli, on mati taga. Кто ждет мяча, тот за этого. Вот. Вот не вот. Вот от мати дага. Вот у них удивительно, вот как у Вайга. Вот от мати дага. Паль пятат так сия. Да, и мяч должен быть там, ja чтобы эстафету. Лакс, я сейчас вернусь на старт. Да, дайте с руку. Лакс, вяд, пальли, сино коридор, коридор, кого я лигу. Paned käega, nüüd see jalaga veed läbi, kui läheb palli kaugel, käega, ei tohi puutuda. Neil seal trogat rukoi. Plus üks sekund. Sekunda, see on vreme. Straf. Läheb, straf, vahetab läbi käima, jõuad siia, annad väikse söödu, palli tuleb, ootab, peatad ja siis tuleb jalaga kaksu. Ja järgmine läheb. Ja niimoodi jõuad oma koha pealt, ma pean jõudma sinna tagasi. Kaks korda teid selle läbi. Varasa. Ja on siis esimene voor ja siis on teine voor. Nii, räägin ka kohe siis, kui te ilusasti siin koha peal olete. Penalti löömine, ehk siis täpsuskütis. Oota, iga korraks küsin üle, et nad saavad ka. Korra nad käivad ikkagi ühe korra. Sinna annavad teatavahetuse, mitte sinna. Sinna ja siis ootavad ja tulevad tagasi, on kõik. Just, et nad kaks korda käivad siis põhimõtteliselt selle aja jooksul. Jah. Just, dva raza v etom vreme. Načelje tuda, takda dajote estafetu tam, pridjote suda. I potom išo raz tuda. Jah? Jah. Et aga ühe vahetuse jooksul käib kaks korda. Oma koha peale. Oma koha peale. Svojom mesta, kde načeli, tam i zakončite. Vot. Väga hea. Jah. Eks me õpetame ka, kohtunikud õpetavad. Jah. Nii, penalti löömine. Penalti. Второе упражнение, пенальти. Esimene kolmas klass lööb 7 meetri pealt. Первое, третье классы на 7 метров дистанция, расстояние. 7 метри пealt lööb. Eesmärk on lüüa mati pealt. Pall mati pealt. Kui pall on siin, siis värava ei loe. Pall on mati peal ilusasti ja lööb. Okei, lepime ka niimoodi, et võib mati tagant, sest 7 meetrit on näed siin. Сзади, за линию, за этот маленький, это можно, а за нельзя, туда, что 7 метров минимум, максимум. Минимум. Да. Первые и третьи могут взять руку. Каждый свой мяч возьмет сам. Nii. Lisaks neljas, viies klass. Četvõrte, pete. Kasutada käsi. Käega ei tohi. Pead jalaga. Ainult jalaga tood, peatad kinni, järgmine lööb. Aga kui käega võtab, mis ta jõmb? Siis. Pärast ma läheb maha. Jah. Ja esli vasmööte v ruku, takda, et esli kol zabili, niet. Ja esli või šo nii zabili, takda minusah astajotis. Nii, ничего, все будет в порядке. Четвёртые, пятые классы нельзя трогать рукой, вы не воротари.
Ja pärast tuleb siis kolmas harjutus ka, mis on turbo, mis on kombineeritud nendest kahest kokku. Aga selle räägime pärast, siis kui paneme ala maha. Ещё третий вид будет, это называется turbo, но это если после двух видов все ещё будете хорошим настроением, тогда сделаем. Так, nüüd on spordi poolt kõik. Ja meil on linnavalitsus, on suur toetaja, annab saali meil tasuta ja palun siis. Võtame aplausiga vastu, teeme aplaus. No kaku meete, teeme aplausi. Ei, nad kuulavad hästi. Tere kõikidele linnavalitsuse poolt. Meil on väga hea meel teid siin kõiki tervitada ja suur au ka jalgpalli, suur au ja tänu jalgpalliliidule ja Ida-Virumaa spordiliidule, et nad otsustasid selle peo meil siin Sillamäel läbi viia. Ja ma soovin kõikidele teile edu ja rõõmu jalgpallimängud ja tulge kindlasti kõik jalgpallimängima. Всем добрый день, здравствуйте, приветствую вас в Силамяе. Для нас большая честь, что этот праздник проходит в нашем городе, и хочется пожелать вам всем хорошего настроения и удовольствия от сегодняшнего дня. И приходите обязательно заниматься всем футболом. Спасибо. Спасибо. Nüüd on kõik valmis ja siis kutsutakse võistkonnad välja, kui